So the next picture is dog. The next picture is dog. រូបភាពបន្តគឺឆ្កែ D dog. D សំលេងD dog Dog. បកប្រែថាឆ្កែ Okay. So repeat after me. The dog. dog បកប្រែថាឆ្កែ Hi guys. Hi guys. ជំរាបសួរទាំងអស់គ្នា Today we're gonna learn letter D. ថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអក្សរ D. D មានសំឡេង D sound D សំឡេង D Repeat after me. D sound D និយាយតាមខ្ញុំ D សំឡេង And don't forget to like, subscribe and share this video. អញ្ចឹងកុំភ្លេច like subscribe និង share this video ហ្នឹងអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាត្រូវការចុច like ហើយ subscribe ឲ្យ channel ខ្ញុំផងហើយ share វីដេអូនេះហើយ subscribe ឲ្យបានច្រើនហើយក៏ follow Facebook ដែរអញ្ចឹងបានខ្ញុំចាប់រង្វាន់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានតែនអានេះគឺបានប្រអប់ color មួយនេះគឺជាខាងក្នុងវាបើចង់ទិញរេសាមានលក់ដែរទិញមកប្រអប់ color មួយតែ$20ទេនេះគឺជាលេខទូរស័ព្ទនៅខាងក្រោយ Hey, yeah, I can, and we can also look the letter behind my sister. ចឹងយើងក៏អាចមើលអក្សរនៅក្រោយខ្ញុំដែរ Now let's start. ឥឡូវចាប់ផ្ដើម So the first picture is dance. អូភាពមិនបងគឺរួមបកប្រែថា dance. ហើយមិនទៅជារួមបកប្រែថា dance មិនឃើញ dance. Shut up. So dance guys, do you know how to dance? ចឹងទាំងអស់គ្នារួមតើទាំងអស់គ្នាចេះរួមដែរឬទេ If you know how to dance, subscribe this video. បើអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះរួម subscribe វីដេអូហ្នឹង And if you don't know how to dance, you just like the video. បើអ្នកចេះរួមទេអាច like វីដេអូហ្នឹង So repeat after me. Dance. និយាយតាមខ្ញុំ D dance បកប្រែថារួម Okay. So dance. D dance បកប្រែថារួម Okay. So the next picture is diamond. អញ្ចឹងរូបបន្ទាប់គឺពេជ្រ And D diamond និង D diamond បកប្រែថាពេជ្រ Repeat after me. D diamond និយាយតាមខ្ញុំ D diamond បកប្រែថាពេជ្រ Repeat after me one more time. D diamond និយាយតាមខ្ញុំម្ដងទៀត D diamond បកប្រែថាពេជ្រ Do anyone love diamonds? Diamonds are expensive. ណាគេស្រឡាញ់ពេជ្រខ្លា D ពេជ្រពេជ្រថ្លៃណាស់
So the next picture is hey Jay Dog. Don't be rude. Go. Because you look like this. So the next picture is dog. The next picture is dog. រូបភាពបន្តគឺឆ្កែ D dog D សំលេងD dog dog បកប្រែថាឆ្កែ Okay. So repeat after me. The dog. dog បកប្រែថាឆ្កែ Do you guys have a dog in your house? តើអ្នកមានឆ្កែក្នុងផ្ទះអ្នកទេ If you have one, បើអ្នកមានមួយ share this video. share វីដេអូហ្នឹង Okay, let's go to the next word. អូខេយើងទៅរូបភាពបន្តទៀត The next letter is the next picture is $100 is a dollar is a dollar Okay. So the next picture is dollar. ចឹងរូបបន្ទាប់គឺ dollar បកប្រែថាលុយ បកប្រែថា dollar D dollar D dollar បកប្រែថា dollar guys what is not the same ចាគ្នាគឺវានឹងអត់ដូចគ្នាទេ the dollar the dollar dollar D dollar បកប្រែថា dollar D dollar បកប្រែថា dollar okay Okay. do you have a lot of dollars if you have give me some បើអ្នកមាន D dollar បកប្រែថា dollar ឲ្យលេខខ្ញុំផងឲ្យ dollar ឲ្យលេខ dollar ខ្ញុំខ្លះផង if you have $100 give me some បើអ្នកមាន$100 ឲ្យខ្ញុំខ្លះផង I'm just kidding you can keep your money ខ្ញុំនិយាយលេងអ្នកទុកលុយខ្លួនឯងទៅ So the next picture is door. so ចឹងរូបភាពបន្តគឺ door បកប្រែថាទ្វារ So okay, wait. So door. Do your house have a door? ចឹងផ្ទះរបស់អ្នកមានទ្វារដែរឬទេ So the door. D door បកប្រែថាទ្វារ Don't touch anything. I'm jumping So guys, ចឹងទាំងអស់គ្នា did your house have a door? ផ្ទះរបស់អ្នកមានទ្វារដែរឬទេ If you have it, បើអ្នកមានកុំភ្លេចលេខ huh? I didn't say anything. Yes you did So door the so door បកប្រែថាទ្វារ So the door. អញ្ចឹង D door បកប្រែថាទ្វារ Okay. So the next letter is so the next picture is a drum yeah ចឹងរូបបន្ទាប់គឺ drum បកប្រែថា skull. D drum the drum បកប្រែថា skull. repeat after me D drum និយាយតាមខ្ញុំ D the drum បកប្រែថា skull. D drum D the drum បកប្រែថា skull.
everyone, do you like to play the drum? If you like, please like and subscribe and share this video. តើអ្នកគេជួយចិត្តលេងស្គរបើជួយចិត្ត like subscribe វីដេអូមួយនេះហើយ share. I also like playing the drum. So guys, do you have a drum at home? ខ្ញុំក៏ជួយចិត្តលេងស្គរដែរតើអ្នកមានស្គរនៅផ្ទះដែរឬទេ Okay, now we have ended this all of 6 pictures. The first, Okay, ចឹងយើងនិយាយចាប់ទាំង6រូបនេះហើយ and we're gonna start all again. អញ្ចឹងយើងនឹងនិយាយម្ដងទៀតទាំងអស់ Dance, dance. The dance. បកថា one. The diamond. The diamond បកប្រែថាបិទ the next picture is the dog រូបភាពបន្ទាប់គឺ the dog បកប្រែថាឆ្កែ dog So the next picture is dollar. The dollar. So ចឹងរូបបន្ទាប់គឺthe dollar បកប្រែថា dollar Just laughing. The next picture is door. Then រូបភាពបន្ទាប់គឺទ្វារ The door. The door បកប្រែថាទ្វារ The next picture is drum. The drum. រូបបន្ទាប់គឺ drum រូបបន្ទាប់គឺ drum the drum បកប្រែថាស្គរ Okay, now we have ended this video. So guys, bye bye. See you in Next week. No, see you in Bye bye. See you next week.